Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga entay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan at Ted at taga Isabela, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Milagros Tadeo, Marivic Agati, Glenn Peter Sipe, Smiling Cruzant. Welcome to the outside world, Baby Rofia G. Pascual from Oliver Gutierrez. Elvira Castro ti Dubai, Helen Grace Sobia ti Hong Kong, Marivic Sarte ti Macau, Zeni dito'y Kuwait, Jaime Villanueva ti USA, Bingbing Garo ti Manila, from Juliet Sugitan. Shout out kada Jasmine Rivera, Grace P. De La Cruz, Julinda Balalang, kan Christine Maganon. Happy birthday Darwin Castro dito'y Dubai, kan kablaawak amin a De La Cruz, Matusalem family. Ipag ko dito'y Dubai, lakay ko anigani Matusalem from Nelia Matusalem ti UAE. Asawa ka ni Willie Vistro di Tapugula Union from Billy Vistro. Kasila family, Kim Anton Stephen Cangalo from Irene Kasila ti Bagabag, Nueva Vizcaya. Lakay ko dita Dupax del Sur, Nueva Vizcaya. Ray Alvin Bongbongan kan Marelia Bakar dita Cordon Isabela. Lorena Ubina ije Qatar kan anak ko ije Hong Kong from Loretta Ubina. Lakay ko ni Ian de la Cruz, nanay kan tatay ko, ading kan antik dita Dubai from Jenilyn Matusalem ti Dubai, UAE. Shout out kada nati Agustin, Regine Marayag, Flori Castañeda, Maribel Bowat, Janet Pamitan, Pauline Rain,
Belinda Ramos, Jinky Michael, Susan Ronquillo, Nida Niveras, Leonora Bautista, Imelda Velasquez, kan Adela Vergara. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ted. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, sapay kumata danunan na kayo tay surat ko anasalunat kan adda iti nasaya at akasasaad. Tapno maikan biagyo pay dagiti may patulod apadas, dagiti padak anaayat amang tartarabay, kadagiti uploads yu iti Ferds Caballero YouTube channel. May saka subscriber ti YouTube channel yu manang. Dito yung amin lugar mi, talaga na isam kami nga agdengeg kadagiti drama ama ipatpatangatang iti radyo man wenno iti YouTube. Ilingad na klangan itinagan at Ted, kat iti agdama, addaak dito'y Dubai. Ado kami a Pilipino nga agkakatrabahuan dito'y manang, kat maayata nakpay amang ipadamag kada kayo, nga iti panagpaay ko iti may sa idi a restaurant, kinantsawan nak ti katrabahuak, apaman anabisto na ka agdengdengag iti YouTube channel yo. Taam-am muna kano ni Ferds Caballero, tanasinged agayem ti asawa na. Daytoy inakisalaysay kat napasamak, idi addaak pay laang di tapagilyan tayo manang. Kat tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Kate, pangasim, agpalawagak. Kanya pa iti palawag mo. Naglawag tinakita nga naggapu kayo iti may sa hotel iti dayja babae. Paibayan na ko mga agpalawag. Agpalawag? Ted, naminanukan a pinakawan iti kasta nga aramid mo. Nagtalakakan ka iti likudan ti ado-adaras a panangluklukom kanyak. Kunak na nagbaliw kan. Please, Kate. Amo ka nagbidutak. Diyak may libak data. Namsik at ay ayatek. Ay ayatan nak? Kastoy ka ditiwagas mo amang ipakita iti panagayat mo? Babaan iti panagbabaim? Diyak kon ulitan pa'y. Ikarik. Please, Kate. Pangasim. Di na ko mapanawan. Ted, nabayagan nga agsagsagaba akga po iti kastoy nga aramid mo. Ngam iti daytoy agundaway. Saanan? Huston. Saan, Kate? Pakawanin na ko, ma. Kabalak pa nga ilintag ti amin. Saan mo na maikat ti sakit amarikrik nak ita? Pumanaw kan. Pangasim, pagsaritaan talay ito eh. Saan na mabalin na kastoy ti pagbanagan ti pamilya kaya taabuklan? Napasama kan, Ted. Nabayag ko man analpas ti amin kadata, no saan aga po kanya kakanayon ang mga awat iti kinababaerom. Nagbalinak a martir. Nang namnama ak agbalbaliw ka. Ngam talaga siguro asaan mo na maikat day tabisyom. Naimbaglaang ang tawan pa'y anak ta. Tano saan, nasaksakit ko marik na akti panagsinata. Gaputamok ati anak tati kang runaan am apektaran iti daytoy a desisyon ko. Ay ayatan ka, Kate. Di na kumamot isina. Ikan na kiti may sapi agundaway. Ornosag ti amin para iti pamilyata. Narakrakal ti pamilyata kayat mo abuklan, Ted. Rinakrak mon. Iso ahuston. Umanaw kan. Nay, apay anay saruong ka diti balay arab-rabi anak ko. Anya tinapasamak. Apay akasta tilangam asimangpat diti balay. Nabistonak manan ni Kate nanang. Naamuan nanti amin. Anya nabisto? Anya nga amunan ti amin nga ibagbagam, Ted. At ang amin nakarelasyon ko sa bali manan na babae nanang. Diyak man na mo. No ape anaaramid ko manan kan kuha na ti kasjay. Ay unay kan anak ko. Anya manan ti simrak di tapanunot mo. Nagsayaatan nga asawa ni Kate. Tultulungan na kapay nga agtrabaho.
Jak kagara nanang. Ay ayatak ta asawa. Ngam nasulisog akmanen. Saan arason ang nasulisog ka? Ti ibagam, talaga kit di akinayat mo ti inaramid mo. Nalaos ti pungtot kanyak na kit nanang. Jak mo na niya taramidak. Pinagtalaw nakpayin iti pagnanaidan mi. Rumbang laang. Oh, napasakitan manan di asawam. Natural laang akapungtot na ka. Agyaban kakit di. Ta pinagtalaw na kalaang. No sabali lang ata, ang mga noan yan ti inaramid na ka. Nanang. Ay, kaataan niya nga ron ti plano mita. Jak mao mga agkid daw iti pamakawan kan kuana. Amo kapatpat ganak na asawa, kat mapakawan nak tumatlaan. Nalabit nga ipatpatag na ka. Ngam ti panagtalag, no nagbirrin, narigatan nga isubli iti sigod anak ko. Amok day tananang. Ngamjak kaya ta mapukaw ko ta asawak. Kaya't ko ti sumubot kan kuana. No talaga matlaang nga ay ayatam ti asawam. Aramidam ti amin tapno makapagsinublyan kayo. Ngam masapol ang maawatam mo't no kas pangarigan saan nakan ang mapakawan. Kabaalak tagbalbaliw nanang. Basta saan ka mapukaw ta asawak. Mala, ikararag mo asapay kuma. Tagbaliw ti pangadang di asawam. Anya ter aramidam ditoy. Kate, please. Ikan na kitigundaway. Ang sarita ta ko ma. Awanan tinas ka na pagsaritaan tapay, Ted. Amo ka nasakitan ka. Ngam sapay la ko matadumngag kamat. May sapay agundaway tikid-kidawag kan ka, Kate. Nakasaganak nga agbaliw. Nangag ko amin ng dagitang ibagbagam. Kanayon nga darason mo. Kanayon nga agkari ka. Ngam ulit-ulitam mo't aramidam. Amo ka maditi inaramid ko. Ngam patpatgan ka unay-unay. Saan na kumamot nga abugan nga umadayokan ka? Ted, napatagmat ti bagik. Nabanluga ko na kanayon ang masaksakitan ka po iti aramid mo. Please, Kate. Amo ka dyan kabailan nga ilintag tinapalabas. Ngam kabaila ka pasaya atan ti masakbayan. Awanan ti masakbayan ta. Dinadaan mon, idi pinilim manan ti manglipot kanya. Ikanak pa iti may sa agundaway. Para ka data, kan iti bangunan ta pamilya. Tapnoan niya. Tapno maulit to manan ti kastoy apasamak. Saanan, Ted? Huston? Please, Kate. Diyak ka ba lang tagbiag nga awan ka? Pinanunot mo kumaday ta. Sakbay nga inulit-ulit mo tinangluko kanyak. Ita, adalam ti tumakder iti bukod mo asaka. Tasya, kabaulakon ti agmay-maysa. Ted, anak, saan ka namangmangan? Anya ka di man ti pampanunutom. Nanang, talaga din akong kaya taka din na ni Kate. Tsaka mo no kasano ang mga rugiak. Aklo naman, anak ko. Saan nga amin a pinaluspusam kat maisublipay? Ngam nanang, ni Kate ti biyag ko. Kaya't ko matungpal ti amin ni arapap mi para itibuklan mi a pamilya. Ngam na labos ti panda kapasakit na anak ko. Amo ka basol ko ti amin, nanang. Ngam awan ka din ti karbangan ti may sa ataong agbaliw. Mabalin nga agbaliw. Ngam no maminsan at dadagiti sugat asaanan ang maagasan.
Kasanong aklo nagngaawan kami ni asawak. Diyak kabalan tagmay-may sa nanang. Masapul nga aklunam. Pudno anasaem. Ngam no talaga kayat mo mailintag ti amin abidot mo. Day taasaem ti mangitundakan ka iti nalintag adana. Ngam kasanon, no dapay tsansang agsinublan kami. Amok nga ayatan naktasawak nanang. Saan mo apilitan anak ko? No talaga ada kayo kan ni Kate na itani para iti tunggal maysa. Agsublinto kan ka iti umno a panawan. Nagrigat nanang. Kasla na pukaw anamin pinsan ti direksyon ti biyag ko. Magrugi ka manan. Ikagumaam ti mga barwanan. Saan pa'y analadaw ti amin anak ko? Ngam di mon pilitan apaaddaan ti awanan. Agyamanak na anak. Sapay la kumatamay kanak iti kirot a bumangon manan. Manipod iti nakaidugmamak. Nagsakit man ang Emmy. Jakman ammo no anya tisimkan iti utek ko kadagidi a panawan. Nakababain man ngam aklunag anamin anon adaras nga inawat ken pinakawannak ti asawa. Gapu iti nagalas a bisyok. Namin anon nga impaayanak iti gundaway. Ngam uray anya ti aramidek talaga adyak maliklikan ti sulisog. Kat iti day di apan nakasulisog kumanan, nakisi na kanyak ni Kate nga asawak. Diyak mababalaw ti asawak iti nagbalin a desisyon na, tabasol kumat a talaga. Ngam sa anak asim mo kumanang, inaramid ko ti amin, inaldaw a mapanak umamo iti asawak, inaldaw nga agkidawak iti pamakawan, inaldaw nga agkariak kan kuana, asaanan a maulit ti pan nakasulisog ko. Aging ga adimtang daytoy akanito. Kate? Mabalin ka din nga agsarita tated. Tiin na sayat. Umunag ka pa'y Kate. Sana di tiri daw ti pagsaritaan ta. Ala, umay ka. Agyaman na. Ala, agdugaw ka Kate. Agyaman na, Ted. Anya ti ikayat mo nga inuman? Kape? Wano? Nakapagpanunot akong Ted. Amo ka nagkamali ka. Ngam ay ayatan kalata. Ha? Agpaysok? Kate? Pudno ka di tinangig ko? Kaya't mo ka di nga ibabawit? Ni, saan na? Apay kumangi nga ibabawim. Kasla chess day ta. Awan bin nabawi. Touch move ako nada. Nukas ta nga rod, saan ka nga agsaupay? Kaya't ko nga urnusan ta ti amin. Para kadata. Kan para kadagiti arapaapta. Agyamanak na napakawan na kun Kate. Katikarik, saan na maulit nagbasulat kan ka? Maipapan iti day taabanag. Saan nakabasta mamati Ted? Saan matakas ka rin na mapunas ti saam iti barukong ko? Ngam ikarigatak ti manglipat, tapno maurnos ti amin iti nagbaetan ta. Isuna laang takayat ko alaglagipam amaudin na ito eh. No dadaalam pa iti panagtalag ko. Kat sayangam ti gundaway nga inted ko kan ka. Awanan ti subyam, Ted. Ikari ka sana na maulit, Kate. Anada kung ti panagtalag mo.
Jak sayangan day agundaway. Sapay ko mated. Tasaan lang apara kadata daytoy. No di kat para iti bangunan ta pamilya. Aramidak ti amin. Tapno makasubutak kan ka, Kate. Kat sapay ko taan na damon ti pusok, Ted. Nabanbanog nga minan. Jakon itulok ang masakitan ka pa'y. Sapay ko Ted. Sapay ko Maragsakan kami ta napakawan mo mutlaangan ni Ted palasang ko. Tatang, saan analakad ito nga inaramid ko? Nga mamati akabailan ni Ted ti agbalbalyo. Kate. Agyaman kami kan ka, Kate. Pasensya kayo, nanang. Tatang. No, pati da kayo kat nairamraman ka po itinaramid ko. Ti importante kat mangrugi kayo manen. Kate, pasensya kan balasang ko. Do saan ka natulungan ka dagiti apadawan, problema ka ni Ted. Maawatan kayo, nanang. Narigat namin talaga ti sitwasyon tayo idi. Kahit sapay kumata kami ti gundaway ni Ted nga agbalbalew. Ipatpatag na kaunay, Kate. Wan tatang, ipatpatag ko matunay ni Ted. Iso nga inaramid ko daytoy. Kataramidak mo ti amin. Tapno sana na maulit pa'y dagiti napasama kiti kalabas, Kate. Tatang, nanang. Sa apay ko matamatakderam day taas sa umanak ko. Tano maulit pa'y daytoy. Saan dakan apulos a matulungan kan ni tatang mo. Nanang. Di kayo agdanag, nanang. Tatang, agtinulong kami kan ni Ted. Agyaman kami, Kate. Kat mamati ak ama ornos yumutlaangan ti bagbagiyo. Agyaman bakit. Nasulbar mo't laengan ti parikot iti nagpautan dagiti agasawa. Wen nga road, nasingpat talaga di manugang ta. Kunakno talaga asinaan nan ni Ted. Wen nga road, agasumot nga ta namin anon a pinakawan na ti anak ta. Ngam ulit-ulitin mo't ni Ted ti panagbababae na. Ngam amom lakay. Mamati ka talaga ang nagbabawyanan ni Ted dagiti inaramid na iti. Makita mo ti Jarna, manipod nagsinadakan ni Kate. Sa bagay, kaslawan ng direksyon ti biyag na iti. Naimbaglaengan ta saan pa'y analadaw ti amin, idi nagbabaway. Amok asanan nga ulitan pa'y day jalakay. Talaga narikna na ti kinapatag ni Kate kankwana idinagsinada. Mala, sa apay la kumaatag nanayon ng ti kinalimpyo ti panagdanada. Awan kumanterumswa asabali pa'y aparikon. Bakit? Mapana ki di Manila iti sa magmamanong aldaw. At ay promote mi amay sa produkto ti kumpanya mi. Kayat da nga iti Manila ama i-launch. Kasta ka di? Manungay nga aldaw mo ijay? Diyak pa'y masigurado. Ngam, saan kami matsiguro nga agbayag ijay? Aganad ka nga ron ijay. Oray si kamat. Tani, agmay-may saka dito apartment ta. Agmay-may saka pa mapanagtrabaho kun agawid. Di nakpagdanagan. Kabailak,
Ti trabahom ti into naram. Alang arod, Kate. Araramidak ti amin para itarapaapta. Agkagat ang agtrabaho manipod ita. Agyaman akted. Isagana ka rodan dagiti pasapsapol mo. Tapno nakasaganan inton agluwaskan amapan ija Manila. Nagsinublan kami ti asawak manang Emmy, kat nalaus ti panagyaman ko, tainik kanakpay ni Kate iti may sa agundaway. Iso anay bagak iti bagik, at talagang agsingsing petakon, tapno jakon mapukaw ti asawak, iti may kadwa agundaway. At dadagiti kanito ang mapanak iti Manila manang, kat mabatbati nga agmay sa ti asawak. Ngam ti panaglabas ti aldaw, kaslalim mamiis kanyak ti asawak iti panagriknak. Malaksid iti dayta, at dapayan dagiti gundaway amarabyan nga agawid, tagov overtime kano. Jakmat inkan kano dayta napaliw kumanang, agingga iti maysa nga aldaw. Naimbag ta nagpasyar ka dito'y balay anak ko. At ako maibagakan ka. Ngam di mo pampanunutan apan ang pardaya da ito, Yuan. Nanang. Maipapanday to ka ni Kate. Ha? Anya day ta may papanita asawak, Nanang. At da ngamin nakaidanon ka ni tatang mau. Abasan-san ka no makita da ni Kate itirabiing aglanglang ay. Nga adakad kadwa na babae ka lalaki. Anya? Wan anak ko, nangruna ka no doon ay tay awan ka iji pag-abangan nyo. Ay, diyak ko mamabating, mismo akaanakan ti kumpare ni tatang mau ti makakit-kita kan kwa na. Ni, diyak amo kas tagayam tar aramidan ta asawak tunggal awana. Kat tinakaskas tao. Adda kan o lalaki akanayon ang nakadagkat kan kwa na. Ha? Kasla adda kan o relasyon ta nga iparangarang tigaraw da adwa. Anya? Oh, agyaman na kiti pa nakipakamuyo kanya kiti day tabanag, Nanang. Sapay la ko ma, ta sana pumudno ti adday ti panunot ko. Sapay la ko ma ta nagbiddutak lang. Paliiwam ti asawam anak ko. Narigat mo't ababasulam latan nga awan pamanagnak mo. Wan, Nanang. Talaga kasta, taramidak. Nanang, nakita yung ka din ni Kate? Jack na danon intirabi ije balay. Di na ngamin ang mga agawid akong manipod ije Manila. Saan na nagawid? Kandi na sungsungbatan ti awag ko. Anya, nay, saan ba ta na isarsarong dito balay? Napananangay. Ang mga naadamot na napasama kan kwa na. Padasam nga awagan manan anak ko. Ang mga nubisi ba't ititrabaho na? Itay pa nga awagak, Nanang. Kan, apay nga saan ang nagawid sakbay asimrok manan ititrabaho na? Di ka unay agdandanag. Ang mga no adamot gapunan no apay asaan ang nakaawid. Kaslaki din na pa nagduadwak, Nanang. Malagip kukot nga ro dyan nadakamat yung kanyak nga indanon da idi ka ni tatang. Ay, si kalaang ti makapanagnak iti da ita anak ko.
tasika ti asawa na. Sapay la kumata sana po no ti atap ko nanang. Amo ka sana maaramid ti asawak ti manggulib kanyak. Ikararag mo nga awan ko matidakas ang napasamak kan ko na anak ko. Agawid tumutla ang dayjay. Agyaman naktadakan, Kate. Anya tinapasamak kan ka. Pwede ka nagawid idirabi eh. Awawagan ka ngam di ka matsumungsungbat. Pasensya kan. Rimor kami ngamin kadagiti kagayam ko idirabi eh. Jak napakadaan nga adumot gaya man tinainom ko. Ngam, Kate, oray nag-text ka la kumaatap na amok. Kaslaak mabagtit ngagpampanunot na ayan mon. Kano anya tinapasamak kan ka. Pasensya kan. Jakmat ngamin namnamaan nga agawid ka adagos. Sa dinong aro tinagturugam. Naturugak iti balay di may sa agayem ko. Naulawak ngamin iti kinaado tinainom ko. Kanayon ka da kaswitar aramidam tunggal awanak. Saan Ted? Italang da ito eh. Patsan na ko ma. Sapay la ko matagsasaw kay tipod no, Kate. Diyak ngamin maliklikan tagpanunot nga da sa baling aramidam. Maawatak ti marikrik nam. Pasensya kan, saanan ang maulit pa'y. Diyak kaya't ama perdi ti panagtalak mo kanya. Sapay la ko matagpay so day tangay bagbagam. Diyak amo no kabailak pa'y, iti kanito ang maulit ti kastoy ang napasamak. Danin oras ti panagretira dakit iti trabaho. Apag isulang dito ayan ko. Sigurado ang makita kadagos sa asawak. Apaman niya agkapo dito pagpapaayan na. Masorpresa lakit di dayjay. Apaman na makita nak. Tadi na mo asukunak. Jaket ni agumok ti panagduado iti panunot ken barukong ko. Isa kasayatan ti kasto nga ramidag. Sorpresa agta asawak. Ini, kunak tumat. Dayjayan na, Kate. Inakot. Agore ka. Apay nga nagturong da iti kagiddan na alalaki itayan ti kotse. Naglugan ni Kate iti dayja kotse kadwa na ti lalaki. Sino dayja alalaki? Sa dino ti papananda. Anak, apay akaslan na kaon o nagtipampanunutam. Tatang, at ang amin nakita iti rabi asaan ang mapunas iti panunot ko. Anya day tatay. Sukunat ko matasawak iti kalman ta sorpresaak. Gam nakita ka naglugan iti kotse ti may sa alalaki. Kat nagkuyog dapi manaw. Anya, asino alalakay? Sa dino tinagturungan da. Di ako nasurutan, tatang. Tadakit nga rudlugan di lalaki. Iso ang nagawid aklangan kat inuray ko ta asawak. Kahit anyang nga oras ang nagawid. Rabiin, tatang. Dinamag ko no nagkapuan na kat kunana ang nag-overtime ka no iti trabaho. Ano tinaskan nga iring pas na iti opisina da. Anya? Kasta timbagana? Di mo't kunam anakitam arimwar iti opisina da nga da kadwa na alalakay. Daka mo na niya ti panunutak, tatang. Mamati ak agulguliban na kung tasawak. Makarkarma ka din, tatang. Kapukadag iti aramid ko iti kalabas.
Anak, di mo panunutan dayta. Ta nagbabawya mon ti amin. Ar-aramidom ti amin tapno mailintag mo ti amin nagbiddotam. Gamapay anas ka nga aramidan kanyak ti asawak ti kastoy tatang. Kasaritam di asawam. No mabalain, agkalap ka iti ebidensya. Tapno saanan makapaglibak no bilang kasaritam tao. Kasla jak maklon day ta mapaspasa amak tatang. Jak impagarop maaramid kanyak day ti asawak. Ted, agkalma ka pa'y anak kaw. Kas iti nakunakaon, agkalap ka pa'y iti ebidensya sakba kasaritam. Ikagumaam ti agkalma, aging ka nga awan ti pamanaknak mo, tama nga no agbalatakan ka ti amen. Dito di pangurayak iti isasangpad ni Kate. Tamanipod pinalpaliiw ko. Aging galaang dito iti pangitultuludan kan kuha na ti sumursurutan na alalaki. Agling hadak lang dito Saan lakit din apulo sa makapaglibak ni Kate? Kompleto ti ladawan iti cellphone ko. Manipod rimwarda iti day alalaki iti trabaho da. Panaglogan da iti kotse ti lalaki. Aging ka iti panagturong da iti drive-in hotel. Kasla bumtak ti barukong ko iti nalaos asam amarikriknak. Ngam ikagumaktag bali na kalmado. Aramid agtarumbag. Ngam siguradwak nga awan ti masakitan. Jak itulok nga agbasolak. Tano panunutan na naimbag. Nalabit aday tuyin ti karmak. Gapoy tinaalas nga aramid ko iti. Dayjay. Kotse tinagsardang iti dayjay abanda. Manipod iti ayan ko. Matan nawagak adimsak ti asawak iti kotse. Diyos ko. Nagdagsan ti barokong ko. Kasla kayat dagitilwak tagarubos. Ngamjak itulok. Kasitin karik iti bagik. Sangwak ni Kate. Ngam siguradwak nga awan ti dakas mapasamak. Tadyak kayat tagbasol. At daytan ni Kate. Nasayata dakan Kate. Ha? Ted, anya ti ar-aramidam dito Talaga nga inururay ka dito Tamo ka di na ka itulod da dya alalaki aging ka iti asidag ti pagnanaidan ta. Ha? Anya ti kayat masawan, Ted? Amo kunti amin, Kate. Nabayagan. Tamanipod damo anaydanon kanyak tar aramidam. Inrugik mo't tanti nagkalkalap iti ebidensya. Kat italaang, kompleto man ang tiladawan iti cellphone ko. Manipod iti irurwaryo iti dadya alalaki iti trabaho yo. Aging ka iti panagturong yo iti drive-in hotel. Agpalawagak, Ted. Pangaasim ta denggan nakpay ko ma. Anya ti ipalawag mo. Ti pananglipot mo kanyak. Ibagam abinalis na klaeng. Kasta ka di. Pangaasim, Ted. Pakawanan ako ma. Amo ka nagbasolakan ka. Namin ado-adaras. Wen, jak ilibak. Ngamin ka gumak tinagbaliw ta amok asikatay ayatek. Ngam apay ano kaano pa'y anaornos kon ti amin abidot ko. No kaano analito pa kon ti amin anagkurangak. Santo na panunot mo tinang balis kanya kay... Saan ka binalas, Ted? Sana po na ita. Umay ka kuman, agawitan. Ijay talangan ngagsarita. Sana dito'y pangaasim. Agawit? Agsarita?
Panagkunam ka di kat umanugot akpay ngagdan nata. Ted. Di kagdanak, Kate. Saan ka asidaran? Saan ka mo tapagsasawa na kas iti inararamid mo kanyak iti? Tayin ka gumaakon nga inaklon ti amin. Dahito yun ti karmak. Gapo ka dagiti nagbasulak kan ka iti. Ted, dangganak kumapay. Pangaasim. Awanan ti rumba nga danggakpay kan ka, Kate. Itad ko ti wayawayam. Ta sigurado asaan kan anaragsak kanyak. Iso nagsapol ka iti ragsak iti sidong ti sabali. Nawayakan. Kat sapay la kumatamatagin na yun ti kinaragsak mo. Iti sidong ti sabali ngayat. Sapay la kuma. Napalaos ti ladingit ko, idinakisina kanyak ni Kate, gapo itinaalas a bisyok manang Emmy, maminpito a makapito ti saam a nariknak, idi siya kon a mismo tinakisina kan kuana, gapo itinaduktalak a pananggulib na kanyak. Diyak mabubo sa panunutan no apay a naaramid na ti kasjay, idinto ta di na pulos na aramid, idi siyak paylaang ti mailiblibsong iti gayong-gayong. Ngam kasanuman kasakit tinariknak. Napalaos man ti saam agapwanan day di apagteng. Inka gumaak ti bimangon manang. Nagalangugan iti alintataok ti naibaga idi ti inak. Nga aramatag ti saam amarikriknak. Tapno agbalinak anatibker. Kat makapangabarwananak. Kang runaan na. Jack umibet iti namarswa. Imbukbuk ko nga rod ti oras ko iti trabaho manang. Kat apaman ang nakaurnongak, nagaplayak dito'y balasiw taaw, iso nga addaak ita dito'y Dubai. Manipod idin awanan damag ko maipapan ka ni Kate. Ngamno sa dino man ti ayan na, sapay la kuma, taaddalat ta iti nasayaat akasasaad. Jack moten ng asawa pa'y manang, takayarigan na anaadda-anak iti phobia. Sapay la kuma, ta nakaibati ak iti nabalitokan nga adal. To'y pagayam mo, Ted. Pagayam a Ted, nasaam tinapasama, kayarigan na anagang angawan na kanigasat, tano kaanupay anamin pinsan kan anagbaliw, isupay ti idadatang ti pagteng anang dadael iti napintas nga rapaap mo amang bukal iti pamilya. Ngaman niya nga rod pagayam ko. Nalabit asan ada kayo ti agkagasat iti nagbalin nga asawam. Nalabit ada kayo ti nakapasamakan tay nalatak alin niya iti Tagalog ako nana. Pinagtagpo pero hindi tinadhana. Agtalinaed ka kumangarod a positibo, kandi ka umibet iti pamatim iti namarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya.